Abarim Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Puthot Union Cabinet along Arpukelong. Jaipong pen kamsing timungarong adak towar kahino parpiga jok ningduk cepaklang. Arwi kijang chimit mi pinajok de huria roy langkethi. Hawar Kehat Regional Committee Karbi Students Association atum ahin pen phedang ke amai ke phapon. Dethor kawe teron pi devak aplang pen smoke house me chopidet. Mozadar teron arong pen nihanglang so adak PWD atowar kasemar amu kebangwe aputhak usuka pen PWD Bokolia Road Division Executive Engineer aphan ultimatum aloke pajirdam. MP Horen Singh Bepen Rada Kisung alam tok jir pen pachini pontoy prapjin pen ke pachun ponji aphan lamchak chipitekang. Bike pen Ladakh an ke paledam ji aphan patumi Guwahati pen ke bar. Ningkan troxy paralyzed pen ke so ajok api apo pen ke rap kachuningri. Assam ahawar mission ramthenu immunization asai ke pangcheng pon. Arsong pen dera juri kacheleng PMGSY atowar dera sarpo alang roy along towar lapen kalwar kangrai. UK AWA asong ningkan hini ke chok mahang ke thekar ni ke talon. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuitha Birta ang ton pen. Abarim Assam State Chief Minister Sarbananda Sonowal Puthot Union Cabinet along Cabinet Minister ke Mandun. Alang li Sonowal Chief Minister ang hoi chi otekang si Dr. Himanta Biswa Sarma aphan towar thopi ponlo. Alang li ke mathapon Assam alongri ahawar kisung ke boy alam dispur dochot ke chiplang plepu mathapon si Dilhi an ke pale donji aphan kengkam chejor lola pen patumi jakhongpo ni phai troxy arani pachun ponlo. Alang li phan port shipping waterways la pen ayus do an ministry pek ponlo. Pangrumpet Assam ahawar pen Modi Cabinet Minister arpu kachelarpon along banghini arpulong dun. Sarbananda Sonowal Union Minister along lapen Ramesh Warteli Minister of State along arpulong dun. Digital Desk Report 365 News India. Non malom apar dehuri ahawar arwi kijang chimit me pin lapen inglong alang nangkili pen dethor aroy lang ke thepon ajok dehuri singnar arong hemrit lapen hidi hai hui lang kang lumpon prapjin pen labangso aroy angden ajadason bidi pang joksi cyclem pon pe pulote moke wangjilang arnirat atum kisung chichak ponang olang lasi puthot hawara datum labangso aroy angden ison baksai deng ponsi lapuson akisung pen pajok pon popusi Karbi Anglong Autonomous Council ke theki dinga tumaphan chuningri pedopon. Duar Baguri Penamo Singti 365 News India. Dokmuka Inglong Focus Emate Karbi Student Association HRC aro atumpen kupia potsi phirangkya maike phapon pedonang kokmake kedamtang Dengao Cooperative Lem Salong sangke jor kachupanglim aphong thekdun longsi Inglong Pho Harakhat Regional Committee ke asya song atum phirangkya maike phapon pedo bangso maya long kachitong dun Assistant Secretary Mirlong Teron Assistant Finance Secretary Phangson Teron Dengao Head Branch President Ken Singkiling Ananda Terang Sarbinong Teron Bibison Hanse Anparta Kes Eklembang Photum Chitongdun. Hawar ke happen representing Hanse 365 News India. Karbi lo Charlie Assam Harakhat Regional Committee pe tarik 2 tarik Julai cheklo laso cheklo la nang thilang so ahawar lo kahumri jam denarong branch mate Nelitum tol program do labangso armi Nelitum towar beng la hajaron lili apna la brisolong Nelitum tempo room gachetong do labangso tempo long tum thelong lo kitong pon ma ko labangso tempo long sang sel thang pon du na se Nelitum labangso tempo phan khang check sing Nelitum adulo labangso sang non COVID-19 na pon lockdown na pon lapang lapuan na sang abek ko na pasingwan man Nelitum adulo la se halat tumang je thakulo tempo driver pachenglo kenam korban kutum Nelitum labangso asang bangke denalong lem salong pasigi pon kuselang tumang thandu labangso sang kupia joni sedang Nelitum lapuan ang Nelitum lapun tumang julalang tum kenam ku halat aspan Nelitum kenam uklarda alam longlok pen tum direct Nelitum labangso society ya hanglong dam kilo lapan chairman pajatong namlo
hala dak chetong lam detpen stame lason dak hala dak stame tempo hum pasangkok Nelitum thenglong hala dak stame Nelitum ang no ma a driver non la mane back cap ki ponji da puson stame la dak tum thenglong hala dak tu ka judam no teng gutang te secretary a farman back cap tempo pen ngapa supply toy Nelitum la dak Nelitum ang no Nelitum sikar julong lo lason thak si den rong head branch president secretary tu stamil tu labangso prang kami penangan pachini lo mane attract tempo lason thak dak den rong lem sa hemalong penangan sak gejor ke chong hek dulong bolang itu mangkano labangso apu thak semelang itu Nelitum marga regional committee tu stamil video record evidence itu mana paklang lo Higla son thop selang Nelitum na thana son thop selang Nelitum stamela duitare ka ni makhe Nelitum megnu sulbang la so den rong lens pen sa bosta therok ke kon Nelitum stamel thek long lasi Nelitum ka bilochar le song pe bang ke non la an kisung lockdown por covid-19 na kisung pen jenglok penang rat tum kisung por rat tum ke rap na ya asa jongsi labangso society a members itu kijor keculang son pamande tangka ke tu masa bega ke kijor kulutang te kiduk kela rata tu aphan kile niye asa kosonsi kile thekpo labangso tu mang mimelo lasi Nelitum ka bilochar ya songgas tami labangso putha keche theklong Nelitum ningduk piglo Nelitum isika chuningri Food Corporation of India atau FCI itu mesti labangso putha non true media hit pe prapjin pe labangso lens long nang visit pe nang spek pa media facility itu chuningri to dolo PWD Bokolia Roads Division angkang SOPD scheme pen langlokso ahawar mozadar teron arong pen nihang langso adak PWD atawar kasemar amuke wangwe hektik pusi usuka asong pen jongpon labangso tawar kaselam asay along aday kido PWD asay kia tumaphan sodak akang say pinang jiputa usuka tiri pi amay ahin pen PWD Bokolia Roads Division Executive Engineer ariding ultimatum alo patumijak hongpon ni pai troksi ara ni pajirpon labangso ultimatum alo along jongpon rada tum kacheleng ki joy kg aphan pura SOPD scheme pen langlokso ahawar kilometer pli anbak aja kiding mozadar teron pen nihang langso adak PWD atawar kasemar pedopon lo Seta bangsot PWD atawar kasemar asay ki oy hektik lapen Assam PWD guidelines ating pen cyclem pon pe pusi jongpon labangso asay ki claim pon along contractor lapen department asay khiatum angbong kache pahem sodoko kapot si pinila puson asay nang ke maluputa jongdun lapen bangso kaselam pon asay along aday kido PWD asay khiatum aphani truck siang bong sodak akang say pedopon vek nang jikali pulote PWD Bokolia Roads Division asay hem kache kompon asay sitami pedoponang kok puputa jongdun lapen jongsi labangso kache song pon ahut soluk sodak atemon dokok pulote usuka asong aphan aday pilong leputa ultimatum alo along ke jong padopon tu patumi pinpur alo ke pajir damahut usuka tiri pi amay phu bibison teron kongchun bang jintu hazarika usuka Bokolia aro amay phu subhas kiling atum chetong dun Samilang sopen Mizoram Hansi 365 News India Duarbaguri MSC constituency ke parlo Deithor police station adung kaveteron pi devaka plang pen smoke house adap theang print plile pormi chupidet alang li kaveteron pi pen kachithan pon kadu kavela ke thoman bak dihin namuluk nahok ponlo lapen akhia datami nahok pik anlo chithan pon lapuan ka nahok alang li kachongda datum ana phanta bainong ki pipon kapangreng pon anta siksak pik popota than pachini lapuan ka siksaklo non lun ta kasitua porlo lata kisunga sonsi mandedlo lasi puthot ke theki dinga tumaphan masap kerap pon japhan kerap ka chohang pedopon Duarbaguri penamosingti 365 News India Nijang Karbi Anglong rong rup kachelang ponji aphan MP Horen Singh be ahin pen chisik chedang pontanglo alangli MAC angkang do an prapjin pen un an ke paching thur ponji aphan lamchak chipitekang lapuson thak si Nijang Karbi Anglong ahawar tumpreng lapen dongka mukam adak street light along kahenopon ke do anta than pachini ponji aphan si chuning ripedopon alangli hin pen prapjin pen street light ki chok che adim along an ke pachok ponji aphan Toypon puputa jakhong poni phai trok ara ni song klembang phuklembang phikaching room amai along nang kachitong dun ahut pherangke aphan than pachini tekang
Dongka mukam pen Kelvin Terang 365 News India Ciklo ni kon thomang bong mehlo dak so along repairing thang maintenance sebagai petak nanti kontraktor kan istiqlal bang atau warga dam terang petak bang kontraktor spesially klaim pun bang mana ciklo thoman tam mana petting pleku sahne itu seputar nanti kontraktor petak so defect machinery hormon jadi do defect do la silabang ini lihat som return complaint nang pipelang jokan jong sidang itu matro pen som do bote adim nang pacini no India Karbi Anglong Hamren MAC constituency ke parlo arsong lapen dera juri kacheleng PMGSY atowar dera sarpo aroy along towar lapen kalwar ingrai PMGSY mate Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana scheme deng ponlo rong arlo towar mesen lapen towar pian pakrong dun poda scheme lobon tapini arni labangso PMGSY scheme rong asora tumaphan akirap kalisi akisung siwan pirong asonlo Inglong alang kewang aroy along si kalwar denpring amad lang ke thea hut men Gilipon phak ke thek pon pedet ajok lang hidi la pen towar hai hui along si panglum pon rong ason lo eson pen jong damik Inglong aroy alang li boy ajo RVRA matha pon pepin pen dolong adim kalwar selam pon rong ke isi technical failure ang theklo athe Inglong alang along ke longle nang dun vek labangso along le mo kalwar ang ho malom chingthin thipji pumatha pon nangji apodlo lasi puthot rong asora tumpen labangso akato rakate chak pon nang adi malong RCC adolong scheme le deng pon ason te me parji lapen local MAC aphanta scheme deng pon pen akisung pen ke pajok ponji aphani litum pherang ke thengno chuningri nang pedodun Digital Text Reports 365 News India 2017 lom lamben si akam bang dak nang kekle 2017 akam la soning kan benang tem lo amad kapitang ke chuni 2020 ning kan si da la so akam bang nang pita lapen non son thak labang so dinglong kulong kang rai bang abatai du uluma la so adima bang ke chuni la scheme la so tuar completely mene ke claim completely kusi la so por bang ke rai voi lo hinu bom lo non pen thong thom lo di hong thom an dulo lage lapen Nelitum non ke dobom em mol sing timung fan kopine nangkarabi fan tuning ripon tadopon ma non ko ke Nelitum chuningri dun lo sida chuningri dun sida bang chuningri dun nak te tiamat ene Nelitum kar ike ene la de long fan sigar ilo mene la sopur ke achercher la pur ke enu ko yalo RCC de long an bagle na bunai pi sonte ko yalo apra Nelitum hala ke sarasta ahud la pu bunai voita da Nelitum akor tilo hala bangta de long sinang bunai pilo hala so bang hu bidhat hum lang an la bang lang thi dang lo pulu dang te la da ke la hidisi la da ke chiri kep ne pene da kan ke la so gar bhar joini ben dak bun bhora sengpo para chiri kep do da long ke ekdom lang lum det tu sok thi ta mimi chuning ni lia chok pem hudan ta la puson lang the pulu de Nelitum lapu rong ni rong thom ke lapu ke chehlat ning jang tum lang the ke chehlat UKAWA mate United Karbi Anglong Women Association ke sengning kan hini ke pleng mahang ke theka ni choki hola dhola jan pathu aklamalong jakhong poni phai trok siara ni talon pon Puthot UKAWA mahang ke theka ni Pachethang dun si COVID-19 ang tang avur apu thakta chirok tok amai pedopon labangso chirok tok amai long ke chitong dun anaphan COVID-19 avur pen ke chire ponangji akenang sot alam hai hui choki hola BPHCANM thoni reng malapen UKAWA amai phi violet bepi pen than pon Max mate ingho dip ke chikup la pen sanitizer kirim pon ta akenang sot puma tha pon si ka chitong dun arat atum ang bong max la pen sanitizer aki joy pen ron pon Digital Desk Report 365 News India Assam Sarkar pen ke pin khat pon ateng mission ramthenu immunization asai patumi pen iruya pharman pangcheng pon COVID-19 vaccination gap apor CNC osomar ningkan hini adak an drop out mate kimis dun osomar atum anaphan patumi pen vaccination ki pipon pangcheng pon lo lapen labangso asai do an block PHC along mate vaccination site along anja khongponi phai krekethom arani an long ponji pusi sai phu atum pen than pachini Dipu pen onward milik 365 News India Pini Dipu Urban Health Center along la mission ramdhenu pu a program Pini pen kecheng
13 Julai an aphan Assam Sarkar pen program pati tang lo laso program kitik ke lason lo je osomar jonmo plot pen ningkan hinian a somar tumpan la routine immunization pu a vaccine samokha kn sapso hampar ke dokok ajoine la non la iruya bang la covid aing prim ke sorte sa hot la so a gap a period long si la so arai pu bang la drop out and left out atoma phan la puthot mane hala covid kipi a hut ki miss dun det atum ba en apor pe en nong le atum phan an ako nilitum atum phan asa hoi NM nurse ahoy pen atum phan khabor pc pini pen la ki miss mane apor pen enun tek the atum phan an hang si la imprim kipi adim along an session sites along pawang si pini pen la so gap ki drop out and left out atoma phan pini pen kipi pangcheng thuglo la so ajoy ne si pini dak dipu urban health center long tar pini pen cheng point lo la si ako kaprek adim la Karbi Anglong block PhD do an ata la so program pini pen ke sopta cheng pon po la si la osumar atum jonmo plot pen ningkan hini an asumar atum apor pen ing prim ke en long le atum an ke endun lab ji aphan si la pini pen cheng lok mo tarik kreke thom an ani an endun lab ji aphan si nilihin pen chuningri Nilip MAC constituency kaparlo sarthe tokbi arong amekar obet kiling lapen manai ingtipi asupi klarmir kiling pikedam tang ningkan troksi pen perelaisa ke sopen ke sodet ajok puthot api apo atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan kirap kachohang. News Desk Report 365 News India. Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me kardom.